Silesia Progress. Obrońca Heimatu we Zelpszucach, ja Zelpschutz Oberschlesien, szwedzkiego księcia, a my są przed Dynkmalem. No, z rogi ten Dynkmal, ja, no widzicie, co to jest. Witam Was ze Autoka. Są na zachodzie Górnego Śląska, 9 stopni. Widzicie, deszcz padze, a my musimy zmajstrować film. Są my dzisiaj w gminie Łubniany. Trzeba wyleźć i napocząć coś ich majstrować. Przypominam też o moim drugim kanale Śląsko Kultura. Hań co tydzień nowe filmy w piątek o 7 na wieczór. Jademy. Ługniany. Od 1946 Łubniany, po niemiecku Lugnian. To wiejsko-gmina w Ełopolskim Krysie, w której kwateruje kole 10 000 personów. W samych Ługnianach ponad 1000. Dziedzina Ługniany po raz pierwszy je zmiankowano w roku 1260. W 1295 egzystuje miano Lubniani. Do gminy okrom Ługnion przynależą Biadacz, Brynica, Ługniańsko, Dąbrówka, Heinrichsfelde, od roku 1947 Grabie, Jełowo, Kympa, Kobylno, Kolanowice, Luboszyce, Masów. We wszechobecnym cenzusie z 2021 w gminie Ługniany Śląsko-Narodowość zadeklarowało 21,42% personów, a niemiecko 15% i 51%. W Abstimmungen z 20 marca 1921 roku w Dorfie Lugnan większość welowała Niemcy. 52,5%. W większych dziedzinach dzisiejszej gminy okrom Kolanowic większość była za Niemcami. Place te po roku 1922 zostały w Reichu, w ramach nowej prowincji Oberschlesien, którą zmajstrowali we większości na placach głównego Regierungsbezirk Oppeln. Place te leżą kole 105 km na zachód od Katowic. A nasza rajza napoczynamy od dziedziny Kolanowice. Za mną drzewiany kościół z 1678 roku. Pierwszy stał w Opolu, niedaleko klasztoru od Francmanów. Ino w 1810 roku pruski reskirunek odebrał go Francmanom i postanowili go zbulić. Jednakoż ludzie z dziedzin kole Opolu powiedzieli: mamy daleko do kościoła, rozbierzcie go i dejcie nam go tukej. No i w 1811 roku tukej go postawili je na podmurówce. No to są czasy sekularyzacji, to są czasy odbierania dóbr klasztorom, zakonom. Prusy to je luterski land. A kościół je pod wezwaniem świętej Barbory. Druga dziedzina, którą wam dzisiaj proponuję, to Jełowo. Pierwsze wzmianki to 1305 rok. Poprzednio wieś była starsza o poradziesiąt lat, we XIII stuleciu już zmiankowano. No i mamy tutaj kościół pod wezwaniem świętego Bartłomieja z 1751 roku. A 12 września 1939 roku była tutaj konferencja. Przyjechał tutaj Führer Adolf Hitler i debatowali, co dalej będzie z Polską. Ustalili, co nie będzie niezawisłego polskiego sztatu, a Hitler przyjechał tutaj swoim pancernym cugiem Ameryka. Sumy w dziedzinie Heinrichsfelde.
Założyli ją w 1783 roku podczas kolonizacji za Friedricha II Wielkiego Hohenzollerna, pruskiego króla. Obecne miano grabie funguje dopiero od 1947 roku. I co tutaj mamy? No są my na Wanielickim Friedhofie. Obejrzyjcie, niefajnie to wygląda, zarosłe, zaniedbane. No i za mną kościół powanielicki z 1920 roku. Po II światowej wojnie przynależał do farności we Kreuzburgu jako filiał. No ale od 2009 roku farność się go pozbyła. Czemu? No widocznie było tak mało wanielików tutaj. I przekazali, myślę, co sprzedali, to farności katolickiej we Jełowej Świętego Bartłomieja, ten kościół, co my przed chwilą widzieli. No ale widać, co nie egzystuje tutaj nic w tym kościele, zaniedbane, no dobrze, co mamy dach, no ale wybite jakieś szyby, zygor, ściągnięty, nie wiadomo od kiedy go już nie ma. Tak wygląda landschaft byłego niemieckiego dorfu, można powiedzieć, na Górnym Śląsku. Są we Kobylni, a za mną rzymskokatolicki kościół pod wezwaniem świętego Mateusza, też filiał z Jedłowej. Powstał w 1679 roku, pierw jako drzewiany, a ten kościół powstał w 1798 roku. Mamy takie cechy barokowe. Powstał dzięki grofce von Gaszim. A dziedzina jest zmiankowana po raz pierwszy w 1300 roku. Dotarliśmy do głównego dorfu gminy. Łubniany, po niemiecku Lugnian. Pierwsza wzmianka to 1260 rok, a za mną rzymskokatolicki kościół pod wezwaniem Petra i Paula. Neogotycki, budowany w latach 1870-1872. Pruski królewski amt dał zezwolenie na to. Kiedy napoczęli budowa, było tu jeszcze pruskie królestwo. Kiedy zakończyli, dalej było pruskie królestwo, no ale był też drugi niemiecki Reich. Pruski król stał się kajzerem. A wszystko po wojnie Prusów ze Francją. Tutaj z Łubnion pochodził kapitan Teodor Lelek, Halerczyk. Kim on był? Zastępcą dowódcy żandarmerii powstańczych wojsk. Podczas trzeciego polskiego powstania na Górnym Śląsku, czyli podczas Śląskiej Wojny Domowej, podczas polskiej ekstraoperacji militarnej na Górnym Śląsku, podczas wojny polsko-niemieckiej. Trzeba też wspomnieć, co był tu farosz, który Festpro Polsko działał i monoskulitego ten hop się zainteresował polską sprawą. Trzeba wiedzieć, co Kościół wywierał fest takie wielkie znaczenie, wielką siłę miał. Ja? I lud szedł za nimi. Jeśli farosz był propolski, no to lud też, niektórzy też to kupowali propolski. Jeśli farosz był proniemiecki, to niektórzy też to kupowali. Są my we Brynicy. Brynica wszystkim Ślązokom kojarzy się jako rzeka, granica między Śląskiem a Małopolską, między Katowicami a Sosnowcem, między innymi. Ale Brynica to też dziedzina we gminie Łubniany. Wspominano w 1333 roku po raz pierwszy jako Brynicze, a za mną neogotycki, rzymskokatolicki kościół pod wezwaniem świętego Szczepana z lat 1901-1903. Przodzi był tu drzewiany kościół. Z dorfu pochodzi wiele zacnych personów, między innymi Erika, Maria, Regina, Rosalie
Pacek. Narodziła się w 1907 roku we Berlinie, w Wilmersdorfie. Umrzyła w 2007 roku. Czemu wspominam o niej? No, ona nie pochodziła stąd, no ale jej foter był tutaj geschäfciorzem, rzeźnikiem, stąd pochodził. Ona była w Berlinie, w berlińskim teatrze aktorką. Hań poznała asystenta od reżysera, szwedzkiego księcia Zygwarta Inokukna, rzekł dobrze, Zygwarta Bernadotte. Wzięli ślub, hajtli się w 1934 roku w Londynie, we 1943 roku się rozwiedli. Z kuli tego ślubu Zygwarta pozbawili tytułu, nie mógł być też następcą tronu. Nie mieli żadnych bajków. No ale to nie jedyna rzecz w dziedzinie, jadymy jeszcze dalej. Co my na ringu? No tak mianują to pomieszkańcy, fajniście zaaranżowane. Nos interesuje to Denkmal z pierwszej, a dzisiaj też z II światowej wojny. Inicjatorem tego Denkmala, inicjatorem budowy tego Denkmala był Franz Wosch. Franz Wosch był się jako obrońca Heimatu we Zelpszucach, Zelpschutz Oberschlesien, toż we Łubnianach był hop, co się bił za Polska, a tu był hop, co się bił za Niemcy. Tak wyglądał Górny Śląsk, No i postawili Denkmal ku zocy tych, którzy poginęli ze Brnicy ze I światowej wojny. Przychodzi 45 rok. Niszczą ci, którzy tu przychodzą, te tabule, załączają to cementem, a nie skorzej Denkmal mieli całkiem zbulić. Musiało to być po 56 roku, ta decyzja o co by zbulić Denkmal, bo protestował wtedy Farosz, a był farożem tutaj od 56 roku. No i między innymi dzięki niemu, co żech przeczytał, Denkmal dali tutaj był. A w 1992 roku niemiecka mniejszość odnowiła Denkmal i dodała jeszcze inskrypcję ku zocy tych, którzy polegli we II światowej wojnie. Zoca wszystkim, którzy polegli. Luboszyce to ostatnio dziedzina na dzisiejszej sztrasie. Pierwsze zmianki to 1295 rok. A my są przed Denkmalem. No, z rogi ten Denkmal, no widzicie, co to jest kościół. No ale czemu kościół to Denkmal? Kościół rzymskokatolicki pod wezwaniem świętego Antoniego powstał w 1918 roku, we 20 skończyli go budować. Powstał jako Denkmal ku zocy wszystkich poległych na frontach wojennych, poległych stąd, No, ciężkie czasy, bieda, Niemcy przegrali wojnę i mimo to ludzie wybudowali taki kościół Denkmal. Na turmie krzyż, a na krzyżu kokot. No, jest to rzadkie zestawienie. W Niemcach na ewangelickich kościołach często, żech widział zamiast krzyża kokot. Tu mamy i krzyż, i kokot. Na koniec siedziba wydawnictwa Silesia Progress. W Luboszycach się znajduje. Nie ma stałych godzin w odewrzeniu. Jest zawrzyte. Wachtyż, no to też je od niego Peter Długosz za tym stoi. Hop, stąd. Czytamy buchy z tego wydawnictwa. Fungują od 2007 roku. Kończymy na dzisiaj rajza. Niektórzy rzekną, a czemu zaś takie dziedziny, tak dalej. Odpuść se te wsie.
No, ale niekerzy tutaj mieszkali i gadają, a żeś był u nas, tu mieszkają, bo tu mieszkają dali i go dają, a fajnie, to żeś przyjął. Albo, no i z kuli tego też pozdrowią baba, ono mnie będzie oglądać, kiero go dała ze mną ze okna. Pozdrowią ludzi, z którymi że godą na Kirchhoffie. Ja pokazuję Śląsk Tysztyn mini znany. Abonirujcie mnie i tutaj, i filujcie na Facebooku i Instagramie i na nowym kanale Śląsko Kultura. A my widzimy się już za tydzień, tutaj w piątek o 6 na wieczór, a na drugim kanale w piątek o 7 na wieczór. Dziękuję wam, bawcie się pysk.